Dito na naman tayo. Poblasyon tabi na, no? Ayan, no? Dito na yung mga bangka. Medyo malaki-laki ngayon. Hindi katulad dati, no? Oh. Yan. Yan, no? Dito banda kabila. Yan yung may ano doon, no? Kubo. Floating cottage. Yan, floating cottage, oh. Yan, floating cottage. Ayun doon, daming pambot. Mga bangka doon banda, oh. Ayun. Yan yung mga bata. Maliligo ata to. Itong mga bata na to, oh. Tabing dagat lang kasing bahay nito, eh. Nandito lang. Yan, naglalaro sila.